Hola sotim an pon de nang poi hoitu. Upai lo long lang ra sa song. Kalau masih lo potong ranking lah. Bang. Tahu. Apa dah? Tahu deh. KSA Bokajan Regional Committee Amai pu Lalsing ingti lapen alang li secretary jointo taro alang li tum chip lapen ajir pu tum pen cepat tirpi pen number aroy dak arong pini more than 15,000 so se ok achili mate ok asu laso aroy long pini kilo program mate amai bang deng ponlo lapen nilitum Central Committee panta na chopha pona pot alang li thanda churolo lapen ingsi mo penang litum pulo je project mate engnek meme ahok tema elitum project mate engnek meme elitum men ma thadam krang loblo tangte lake project lapen engnek ta meme nilimata a concept ke wanceng alang litum lalsing ingti lapen tim tum concept ke wanceng nilimata men bange mathading sidolo tawoi fit tame apit matha tulo penang environmentalist tum pen lapen alang litum pen chethan chimum pen elitum ke klem pon ya so na mung bang ke elitum chichini lorlo elitum piniar ni non elitum ing iwang prat penseng lok ke don more than 32 38 almost 40 an kile degree celsius alam ta elitum chethan bom lo ta wa vitame elitum thang ta elitum initiative ke an pon elitum bang me thang pen bang chethek pon long le nilitum ke dam tang 5th June arni pusitame Karbi Anglong Autonomous Council jurisdiction long both east and west nilitum KSA regional pli yang bong Bokajan Harogat Dipu lapen hamre nalong pusitame nilitum more than 13,000 I think pierong epon lo by various branches and sub branches and regional stum nilitum epon lo in collaboration with the forest department alang litum nilitum halaso resolution deng polo je thingpi ki e chodali kapre ka sai deng pon nei pon nilitum matha pen ako pini bangalason langroi langjeng mate particularly elitum dak langroi langjeng long elitum pini darni thegam long lo je ladak sigiria puno elitum langroi langjeng keter lake elitum artificial degradation pusini elitum pudamji athema elitum methang sila so langroi ke kapater pudame koila ke phur pen chenglok langroi kapater lapen pudam tu melang elitum la langroi long bhala blasting bupu ka use lapen langroi long thaidon pen kapre aduai pen langroi okiri kapater pen chenglok ang elitum dak pen an thek bolong lo stame elitum pini chini damni je pirthe ke kivirpo elitum josi peneng son by step deng pon pe plotangte la si pini nilitum bangke mate dadak nilitum la Bokajan Regional Committee hin pen patir pi pon bangke it is just an initial stage like a kecheng cholang tamne more than 1500 ok chili ok asu pini ke jokpon lo la so ok asu ke jokpon lake Northern Range Forest Department alang litum danang cherap dun lo lapen laso ok ke joklong pen ingsi lake ingsi awareness laso ok ke joklong ingsi awareness bang lapulo pini pen ladak mane tum jong se bomb blasting pen kiri mane thaidon pen kechor pen ok kapathi at lason langroi kapater lason bilitum ingsi awareness ke pi phan nilitum laso ingsi initial step ke denglo ke bang jilang tame son dak thang nilitum step kapre tame deng pontulang lapen non nilitum dak signboard logai ponik po lapen flex benar ta nilitum dak tar ponik po ladak number alang roi dak picnic spot do lang talang mesen nang litum na theklong lo ladak bang nilitum dak ke okiri bang tonang po kiri kang ton pusit lapne ne pene la haikrung pen hahu bang churi me tawi tame la blasting tangho pene thaidon pen tangho dowai pen tangho po hu bang kiri tona po ilitum ben jong si non jon ben jong si ilitum la lang roi che protect on de plotang te ke bang jilang ani ilitum theklong lo diu pani roi son piniar ni ilitum mahang chingmur iwong nang alang da Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.